Dakilang Tatang. Nung nanung sangkan na e mi balu, Ima, kusa meng diborsyu ing kekaming Ibpa. Nanu tang gewa nang kalima-limama ban pikasaman me ampon ipanyumpa? Misampa kang dalum laban kang tatang ku, at ikwa mu kami, akut ding wali ku. At tinggap na naman maniaman tatang ku, sustentuan na kami dening kapatad ku. Ngeni pin i tatang, ing mal a Ibpa mi, magobra ya rugu king aldo at bengi. At ing tudturan na metung yang karahi ban ing bayad bale ibie ne kekami. Maglakad ya rugung papunta king balen ban makatipid yang pamasahing sake. Kekami no babie ding atipid nang den, ban king kailangan mi e ke mipabure. Dapot ika, Ima, nanung gagawan mu karening sustentung babie nang tatang ku? Muna mung saliwan sariling gamit mu, bayu ing kekami ding aduang wali ku. Ating masakit pang e ku buring dili, neng mamasyal kayu ning kekang lalaki. Gagastusan mu la ding para kekami, uling ala ka pang obra anggang ngeni. Ing mamatulid mu manese kang anak, inya sat keng obra e ka bisang tangga. Nung iya ning tungkul mu kekaming penganak, pakit mu kekami ing ugaling mayap. Mayap a ugali ing dapat milantang. E marok a ibpa ing kekang kakatang. Uling king ubud da pusu ming maintang, tau yang dakila ing kekaming tatang.